Manai Engtipi gallbladder keso pen se kachohang longji aphan karbiang long kethe keding atum along kerap kachohang. Lason zilang hin constituency ke parlo jai pong hawar long kedo phan kri rong pierong amikar jimbu singnarachor Manai Engtipi keso kacholong ningkan hini sosilo. Alang tum labang so keso pen ajo pinang hospital pen doktor long dampen gallbladder stone pusi angthek long pondo. Labang so ang theglong 8 pen operation sa tame claim nang jipu pen kedam tanganing kan masap sovet kedo along le lapente hem ke pangreng chainong lapen hanwe ai hui sa tame jor pen se chelang bom bang bom bon tame alang litum lapan se chelang lapen puthot ke meji kalisi operation na dimalong pen alang thingason nang kilivera jok non pora nianta aoga pran meme pin lapen sai ke claim ki aphidalam lo ki I ki thor lapen barpi bar so sitame ki do ke thak ke tora penang dolo asisan kurarat sitame chini ilitum karbiang autonomous council CM Dr. Tulirang Ronghang ke aning ke mesena bangphi asinili tum aphan labang so kisu kachilang ji aphan nang chirabdun vegji puta kisu dada bangphi anparta ahema soratum kachuningri pedopon lapen thu sitame langhin constituency local EM Billy Mohon Khaklari an parta madu abang phubang pi aning ke mesen atum an ili tum pha nang chirap chitu dun vek pupusi ning che thelo puta puthot akachuning ri pedopon kiso bang phi men ke Manai Engtipi nang lichor aplama ne lichor lo konana hospital se nang lichor sal ni dak bukla kane pharmacy b doctor lo ngam lo dak dak pen ako diku dam thulo medical college lo ngam lo an sita damlo ek tong dawai ade abiya ade jare pusi ne bekar sidu ikarela namane ni pan ni hen tirang kili long ni da damlo long ta chiri thom na ni lo along le ade jo ni long ni chiri thom lo ke nong ta hai rang ki lo enke bi pha kan ta jor lab lo ada long ni ke non ba non ibranga chilang thui phan ibrang chilang phan si la MCM tum khan ni phan MDR rai kan phan nang rai ma po si sia bat sai long ma po si na ning ke me pen screen along ke paklang pon account number 741801003799 AGVB Langhin branch contact number 9365754678 along kerap kapaleja phan tame chuning ri pedopon Langhin pensar pang ring tikathar karbiang long life